Cholikha, cholikha. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. We want justice. Justice, justice. Go back. Go back, go back. Go back, go back, go back. Go back, go back. Biko mung bwskang borok mung di phai. Ayo, aro mung maya. Marinai, marinai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini choba cholikha. Choli. Marinai. Marinai, marinai. Yak choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yak choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. We want justice. We want justice. Chwng chini bukhukjwk thangnai 19 tarik November 2021, bini mung wngkha hwnkhe Oloni, bwsani mung wngkha hwnkhe Udaipur PS hwnkhe Kila Post Office, Manikya Kami, Yakuma. A jagao je chini bukhukjwk je program ni thangwi bwsai bai kwnwi phirok tongmani, bwsaino borok kwnwino gari bai thutaiwi bihikno kai gari o dai twlang thani wansa pas jona borok bono twlangwi bolong kuthugo twlangwi rape khaiwi, rape khaisinwi khaiwi je oitachar khaiwi bui togwi je sasti riwi thwikha hin kwlangma yagulo bo bini oinai pwrai khe bini sakno banchi rwna bagwi makhogwi oroni kisa kutulwi kharwi bono phungai bui mani hospital phaima bai je o pas jonano rape khainai rokno chwng dakti dakti chwng Tripura sorkarno abono naio tei India government no abono naio je kwrak khai sasti dakti dakti rijakna wngthun tei kwrak majra rijakna wngthun chwng Tripura sorkar tei Bharat government no omo haino sasti nai. Amchai Manik Bisi. Bisini mung khe ani bumung Mohendra Debbarma, ang YTF ni General Secretary. Oloni Sokhi Jamatia no je pas jona rape khainai, obono dakti dakti romwi kwrak khai tei sasti kwrak khai majra riya hwnkhe ba phasi wada riya hwnkhe chwng bwskangni salo teibo andolon kotor khai khainai, waisa baino kotor khai chwng chini soktino chwng phunugwi rinai. Amo hai khe phunuk rimaya hwnkha hwnkhe Tripura ha-o hojlai chwng sari rinai chwng. Sudu chwng agi bo haino nugwi phaio je chini elaka rok wngthun ba buini elaka rok wngthun kwbangma jagao ajkalo besirbak bwrwi bwsarok rape khaijago, bibhinno jaga nugwi tongo. Sudu Tripura simiya oino Bharat ha kotor bo nugo. Haiphano Tripura rogo besirbak omo hai case choliwi tongo. Amoni chwng khorang rokbo tisai twi phaio. Omo jotoni bagwi wngno wngthun, chwng naio je amo hai samung tangnai rokno ba agi je khainai rokno dakti dakti romwi kwrak majra rinani bagwi chwng o andolonno nongkhoro. Nini sinimung khe? Ni YTF ni General Secretary. Aloni Sokhi Jamatia no rape khainai rokno taratari phasi jawab mari nai. Mari nai, mari nai. Yakhe Biplab Sarkar jawab mari nai. Mari nai, mari nai. BJP Sarkar jawab mari nai. Mari nai, mari nai. Tiprasa ni hor lai. Tipra hawa tungsa nai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Aloni Sokhi Jamatia no yakhe choba choli nai. Choli nai, choli nai. Yakhe choba choli nai. Choli nai, choli nai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Aloni Sokhi Jamatia no rape khainai no taratari jawab, jawab mari nai. Mari nai, mari nai. Aloni Sokhi Jamatia no rape khainai rokno BJP jawab mari nai. Mari nai, mari nai. Aloni Sokhi Jamatia no rape khainai rokno taratari phasi ma khai nai. Ma khai nai, ma khai nai. Aloni Sokhi Jamatia no rape khainai rokno taratari phasi jawab. Jamatia no rape khainai rokno dakti dakti ma phasi ma mari nai. Mari nai, mari nai. Aloni Sokhi Jamatia no rape khainai rokno taratari phasi mari nai. Mari nai, mari nai. Yakhe choba choli nai. Choli nai, choli nai. Chini choba choli kha. Choli kha, choli kha. Chini choba choli kha. Choli kha, choli kha. We want justice. Justice, justice. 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 Tiprasa ni hor lai. Tipra hawa chwngsa nai. Tiprasa ni hor lai. Tipra hawa chwngsa nai. Tiprasa ni hor lai. Tipra hawa chwngsa nai.